sinhtawng na law lu na matu, Betlehem mare na wulawng kata hta, matsan mayak up sha wa gang kata hta, anhte yawng a matu Yesu shangai sai. Kasi kashung machyi let shara tam nga, hkap tau hkap bang la na kadai mung n nga, anhte yubak masha hpe hkye la na nga, matsan mayak Yesu shangai wa sai ra. Shi hpe nawku nga sa ga, shi hpe nawku nga sa ga law, shi hpe nawku nga sa ga, shangai wa sai ma Yesu hpe, anhte a myit kraw lawang kata, shara jaw let shi hpe hkap tau ga. Ngwipyaw kabu gara ai Christmas nhtoi rai u ga law. Ani anhte Bethela buga hpung a Christmas nawku daw jau hpawng hpe ndai ten kaw na anhte hpang wa na re ai. Shawng nnan Chyum laika langai mi hti na nngai. Matsaw lahta tang e, Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Anhte akyu hpyi ap nawng ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring sup kup nna, anhte hpe hkyingten shagu hta lam woi wa ai Hpan Madu, Chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang Wa, Madu a mying ningsang galu kaba a htum nga lit ga law. Dai ning, 2020 ning, December shata 25 ya, Bethela buga hpung, nawku Htingnu hta, nang hpe kamsham ai, nang kashu kasha ni, Karai Kasang a man hta sit shang let, Christmas, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai hpe hkap bawp hkalum la ai, nawku daw jau hpawng hpe Karai Kasang man hta sit shang wa yang, Madu Karai Kasang Wa, Madu man de sit shang ai anhte a myit masin hkungga, aten ahkying hkungga, shakawn kungdawn hkungga ni mahkra hpe hkap la nna shaman ya rit ga, ngu, anhte a nawku daw jau hpawng lamang mahkyen mahkra hpe shawng nnan, Madu Yesu a mying hta ap nawng kyu hpyi ga ai Yehowa Karai Kasang, anhte a Wa e. Amen. Anhte myit ma langai hte sha Karai Kasang kaw kyu hpyi hkam la ga, kyu hpyi ga. Shinggyim masha ni hpe tsawra nna, kasha shingtai ngu na Madu Yesu Hkristu hpe anhte hpe jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra nga ai, lam woi nga ai, shaman ya nga ai Karai Kasang anhte Wa e, Karai Kasang a chyeju hte asak hkrung hkawm sa lu ai shaman chyeju anhte hkam la lu majaw, shawng nnan a chyeju hpe chyeju dum shakawn ma, chyeju dum ma rai nga ga ai law. Hpa Madu chyeju Madu Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju san san hte, 2020 ning January praw 1 ya kaw na ya dai ni, ngwipyaw ai Hkrismat ahkying aten, Hkrismat nhtoi, 2020 ning December 25 ya shani du hkra, Karai Kasang makawp maga npu hta anhte kabu gara hte e, asak hkrung hkawm sa nga lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum shakawn ai law. Wa e, na chyeju hte asak hkrung hkawm sa rai timung, na a man hta e anhte n dum shami shut kau ai mara, chye nga ninglen shut kau ai mara, mara law law naw galaw ni naw rai nga ga ai. Ning rai law la ai mara ni hpe Karai Kasang a man hte dai ni kalang bai hpyi nem ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a shut pit ai mara hpe mung Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai hte raw dat yang seng kau ya nhtawm, dai ni anhte a hpyi shadaw ai lam mahkra hpe mung Madu hkap la na shaman ya rit ga ngu, shawng nnan yubak mara hpe hpyi nem ga ai. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni shinggyim masha ni yubak mara kaw na tawt lai lu na matu, Madu hte ni htep wa lu na matu, Madu gaw tsawra myit kaba rai nga ai. Shinggyim masha ni hpe nang tsawra ai majaw, na kasha shingtai ngu na, Madu Yesu Hkristu hte mungkan ga de e anhte hpe jaw ya ai, ngwipyaw ai Hkrismat ahkying aten rai nga ga ai. Wa e, ning re na tsawra myit kaba anhte hkam la lu ai ahkying aten re majaw, Madu a chyeju hpe mung nachying wa chyeju dum shakawn ai. Hkrismat ahkying aten hta anhte Madu chyeju hpe shakawn lu ai ahkying aten anhte lu ga majaw mung, chyeju dum ga ai law. Wa e, ya dai ning anhte Hkrismat poi lamang ni nawku daw jau ai hpawng hpe, anhte wu di di, anhte buga hpung masha ni hkum hkum ra ra, anhte Madu hpang de nawku daw jau ai lam ni anhte n lu galaw ga ai. Mungkan hta byin nga ai, ndai kap na ana zingri kaba a marang e anhte shinggyim masha ni rau hpawng rau de ai lam anhte n lu galaw ai. Rai timung, anhte ndai kan hkau shiga rai nga ndai online hte, anhte rau rai na, buga hpung masha ni hte anhte rau rai na, hkrum tsup lu ai, Madu a chyeju hpe shakawn lu ai, Hkrismat nawku daw jau ai lam hpe anhte galaw lu ga majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung htap ai chyeju shakawn ai law. Wa Karai Kasang e, grau rai na, Madu a man hte e hpyi la mayu ai lam ni anhte gaw law law rai nga ai re. Wa e, dai ni anhte Hkrismat ahkying aten hta, mungkan hta byin nga ndai kap na ana zingri kaba marang e anhte rau hpawng de ai lam anhte n lu galaw ai, nawku daw jau ai lam anhte n lu galaw ai, galaw lu galaw sha yak wa ai, asak hkrung hkawm sa lam hta e hpat shingdang ai lam ni law law rai nga ai. Hkrit tsang let anhte asak hkrung hkawm nga ga re, Wa Karai Kasang e. Ndai kaw na mung anhte hpe matut nna Karai Kasang atsam marai jaw ya rit, tawt lai lu na ahkaw ahkang, hkam jan lu ai shaman chyeju mung kahtap na shaman ya rit law. Ndai ana zingri kaba mung, mungkan ga na alawan hkoi mat wa sanu u ga, Karai Kasang anhte hpe matsan dum la rit, Karai Kasang kaw hpyi nem ai. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, ya ndai ana zingri nkau mi hkrum sha na si si hkam la nga ai ni mung, alawan mai wa u ga, machyi makaw hkrum nna si si hkam ya nga ai ni, lajang ya nga ai sara woi ni, sara sarama ni, nasama ni yawng a ntsa hta mung, Madu a chyeju, Madu a hkam jan lu ai shaman chyeju shanhte tut hta hkam la nna, machyi makaw hkrum ai ni hpe gawn lajang yu ai shaman chyeju mung kahtap na shanhte hpe atsam marai jaw ya rit. Shanhte a chyeju hpe mung shakawn ai law, chyeju mung dum ai re, matut na Karai Kasang ap nawng nga ai ni yawng hpe mung matut na shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai zawn hkrit na ana zingri kaba, na zingri mung, anhte kadai kaw mung n hkrum hkra u ga law. Ngwipyaw hkam ja ai hte Madu a chyeju hpe matut na shakawn lu na, anhte ni naw rai u ga. Langai hte langai, hpung masha langai hte langai a ntsa hta mung kahtap nna, Karai Kasang shaman ya rit, makaw maga rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte Bethela buga hpung masha ni, dai ni du hkra ngwipyaw hkam ja de asak hkrung hkawm sa nga lu ai, galaw ra magam bungli hpe chyen ja galaw gun hpai nga lu ai, na a chyeju san san re. Wa e, ning re hpung masha ni, shanhte hte seng ang ai magam bungli hpe mung shanhte gun hpai nga ga ai. Langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit. Nkau mi, asuya magam bungli galaw nga ai, nkau mi tam lu tam sha gat du gat seng dut ai lam ni, nkau mi seng tu seng shap ai, lung seng tam ai lam ni, nkau mi, lam amyu myu hku na ja gumhpraw tam nga ai ni, law law rai nga ai, hpung masha kaji kaba langai hte langai a ntsa hta mung kahtap nna shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, grau rai nna Madu a chyeju hkam la ai kashu kasha ni naw matut na rai u ga law. Ramma ni, ma ni, ndai ana zingri a marang e, laika ba ji sharin achyin ai lam ni hpe shakran jahkring nga ahkying aten, myit n prang u ga, myit n dam u ga. Karai Kasang e, grau rai nna, anhte a ramma ni, ma ni a shawng lam mahkra, Karai Kasang kahtap nna lam woi ya rit law, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang a chyeju hte galu kaba ring chying wa ai, du na ra ahkying aten hta e, amyu hte mungdan, ningbaw ningla ni tai wa lu na ahkaw ahkang, shanhte a langai hte langai a ntsa hta mung kahtap nna shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Dinghku langai hte langai a shanhte a galaw ai kambau magam bungli yi sun hkau na galaw ai lam mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang a chyeju hkam la let, ngwipyaw hkam ja ai kabu gara ai hte e, nga mu nga mai ai hte e, dinghku hpe pawn ba bau maga lu u ga, nta masha ni yawng a shawng la a ntsa hta mung kahtap nna chyeju jaw ya rit. Ngwipyaw ai Hkrismat hkying aten hta, gun hku nta masha ni yawng gaw, buga hpung masha ni yawng gaw, nang hpe kamsham nga ni yawng gaw, ngwipyaw simsa kabu gara awlaw nga u ga. Hkrismat hpe kabu gara, Madu Yesu Hkristu hpe hkap tau, hkap bang, hkap hkalum la ai gun hku nta masha ni tai nna, ya du na ra ai shaning nnan hta mung, gun hku nta masha ni ngwipyaw hkam ja nga mu nga mai ai hte e, asak hkrung hkawm sa ai shaning she rai u ga law. Dinghku langai hte langai a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang e, ya ten hta hkum n ngwi n pyaw na yup ra kaw kaleng nga ai ni, tsi rung tsi gawk kaw e tsi tsi hkam la nga ai ni mung mai wa u ga law. Karai Kasang a chyeju hkam la lu u ga. Nkau mi bawng dung htawng rawng sharen da hkrum nga ai ni mung, tinang a mara ni hpe myit malai lu nna, ngwipyaw ai kabu gara ai hte e, bawng lawt wa lu u ga law. Wa Karai Kasang de ya ten hta jam jau hkrum nga ai ni, kawsi bang kara hkrum nga ai ni, langai hte langai majan a majaw hpeng hprawng hprawng nga ai ni, ndai yoga ana zingri a majaw jam jau hkrum nga ai ni yawng a ntsa hta anhte kyu hpyi ya nga ga ai re. Yawng a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya rit law. Ndai tsin-yam tsindam kaw na tawt lai lu u ga, Karai Kasang kaw na matut nna atsam marai hkam la lu u ga law. Langai hte langai a ntsa hta mung nang shaman ya rit law. Chyeju Madu Karai Kasang e, mungkan kabu Hkrismat hkying aten, Madu hpe kamsham ai ni, Madu hpe n kamsham ai ni, shinggyim masha ni yawng kabu awlaw ai shating shata rai ai hte maren, yawng mung kabu gara nga mu ga, yawng ngwipyaw simsa nga mu ga. Mungdan shagu kaw nga ai shinggyim masha ni yawng a ntsa hta mung, shara shagu kaw nga ai na a shayi shadang sha ni anhte yawng a ntsa hta mung, nang shaman ya rit. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, anhte a shawng lam hta kabu gara ngwipyaw ai, simsa ai hkying aten she rai u ga law, Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng nga ga ai re. Dai ni ning re ai, ngwipyaw ai Hkrismat hkying aten, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Hkrismat hkying aten hta kabu gara, Madu hpan hte e anhte sit shang nawku daw jau nga ai ginhku nta masha ni langai hte langai a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit. Hkrismat hkying aten kabu gara myit sin myit sa, kabu gara shaman chyeju hkam la lu ai zawn, shaning nnan hta mung, yawng gaw myit sin myit sa ai hte, nga mu nga mai ai hte, galu kaba ai hte i, shang sha lu ai shaning she rai u ga law, Karai Kasang kahtap na shaman ya rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, mungkan ting, Madu a chyeju hkam la lu ai shaning she tut na shatai ya rit ga ngu Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Hpa Madu chyeju Madu Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai ya, mungkan dan byin nga ai ndai kap na ana zingri hpe makawp maga lu na matu si mawan mung, hkam la lu sai re, na lu sai re, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Ndai si mawan ni mung alawan mungkan chyam hkra, alawan du nna, machyi makaw hkrum nga ai ni, ndai hpe makawp maga lu na shaman chyeju, shinggyim masha ni galaw nga lam mahkra mung kahtap na Karai Kasang lam dun rit, kahtap na Karai Kasang chyeju jaw ya rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, anhte dai ni Hkrismat nhtoi hta kabu gara anhte madu hpang de e nawku daw jau lam anhte galaw nga re, ning re anhte online hku na nawku daw jau nga ahkying aten hta, Karai Kasang a sumhtum ai mungga ni hpe mung anhte hkam la lu na re. Ndai mungga hpe htawn tsun ya na, na shadang sha kaba n-gup n-gau mahkra hpe mung Karai Kasang jai lang nna, grau rai na, na sasana magam bungli hta matut jai lang ai shadang sha kaba tai u ga, anhte mung ndai mungga hpe na la nna, tatut hta hkan nang hkan sa chye ai, Madu sharawng awng ai shi shadang sha ni she rai u ga law, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Wa e, du na ra ahkying aten hta gaw anhte rau rai nna, nawku htingnu kata hta nang hpe kamsham ai anhte yawng gaw pu wu di di hte rau rai nna, nawku daw jau lu na ahkying aten mung Karai Kasang tut na shaman ya rit law, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, anhte hpyi ai lam n hkum tsup n ging n dan na re, anhte hpe hkyingten shagu tsawra na lam woi nga ai hta n-ga, anhte shinggyim masha ni yawng a matu, Betlehem mare, ushat wa kang hta shangai shaprat nna, anhte a yubak mara mahkra hpe e wudang hta jen san, jen si hkam nna, masum ya ngu na nhtoi hta bai hkrung rawt wa, anhte a myit mada shara rai nga ai, anhte a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e akyu ara hpyi nga ga ai, shaman ya rit Wa Karai Kasang e. Amen. Sim sim sha nga, sim sim sha nga, Ngwipyaw kabu gara ai Christmas nhtoi rai u ga, Christmas a ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara chyeju gaw nu wa ni yawng hte rau anga nga u ga, ngu na shawng shakram ai hku re, dai ning. Mungkan ting kap bra ai ana zinli a majaw, nawku Htingnu hta anhte wu wu di di n nawku lu ai. Ya, Christmas nawku da jau hpawng hpe mung, anhte nawku Htingnu kaw wu wu di di n galaw lu rai timung, dai ni ndai ganghkau shiga hku nna, Christmas mungga hpe anhte jawm madat hkam la let, Christmas nawku daw jau hpawng hpe mung rau sha jawm galaw ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai ning na Christmas hta e anhte yawng wu wu di di n galaw lu rai timung, Christmas kumhpa kagu ra ra hpe mung anhte jawm hkam la kabu gara, tinang nta kaw dinghku masha ni hte angwi apyaw, Christmas nawku daw jau hpawng hpe mung anhte jawm galaw ga. Dai ni anhte jawm madat hkam la nna, mungga npawt chyum ga hpe hti mayu ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 1, daw kaji 21 kaw na 23 hpe hti na nngai. Shi gaw shadang sha shangai na ru ai rai nna, nang shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai, ngu wu ai. De a lam yawng hte dai Madu gaw myihtoi hta tsun ai ga dik wa u ga majaw byin wa sai. Shi gaw, yu u, dai hkawnsek gaw na-um nasin rai wa na rai nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying Emanuela shamying ya na maru ai nga ai. De a ga lachyum, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, nga ai re ai. Dai ni, dai ni na Christmas ten hta anhte jawm myit yu n-gun atsam jawm la ga ngu ai gaw, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga ngu nna saw mayu ai hku re. Yawsep hpe lamu kasa sa tsun nna, Mari gaw shadang sha shangai na re, shi a amying hpe nang Yesu ngu nna shamying lu na re nga. Hpa majaw, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai. Shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye hkrang la na shi rai nga ai. Yubak mara npawt nhpang hpe anhte bai gawn ga nga yang, Eden sun kaw Adam yan Ewa hpe Karai Kasang hpan hpajang tawn da ai shani kaw nna, Adam yan Ewa shawng shut hpang ai kaw na yubak mara mungkan ga e shang wa ai. Hkum sha ngu ai namsi hpe sha ai majaw, shut hpyit tawt lai ai amu gaw Adam yan Ewa kaw nna hpang sai re. Dai majaw, npawt nhpang daw kaba 3, daw kaji 22 hta, Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw, Yu mu, masha wa gaw kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu ai lam hta, anhte hta na langai mi zawn tai nga ai. Ya shi gaw prat dingsa hkrung nga lu na matu, shi a lata ladawn nna asak hkrung ai hpun na asi di sha na n mai nga ai, nga ai. Hkum sha ngu nna Karai Kasang hkang da ai dai namsi gaw, ndai kaw tsun ai, shi a lata ladawn nna asak jahkrung ai hpun na asi di sha na n mai ai. Asak jahkrung ya hpun na asi, tinang a lata hte di sha na n mai ai. Tinang nan asak hkrung nga lu na matu n shakut lu ai lam hpe, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe hkang da sai. Ndai hkum sha ngu ai namsi sha ya majaw, Karai Kasang a dagam dala dingnye lam shawng na shinggyim masha yan hkrum masai. Nan hpe ga yun nna shapraw la re majaw, ga yun de teng teng bai nhtang wa du na re da. Nan a kahtan na salat let lagaw ndung hkrat hkra, hkyi ba let sha ra na, tsing hpe mung shi shatut na, hkyi ba ru yak ai lam hkrum hkra na, ndai hkum sha ngut namsi sha hkrup bai a majaw, Adam yan Ewa gaw shan singgu krin re dum nna, Karai Kasang a man e n pru dawng gwi nna makoi yip mat ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi tsawra ai, shi hpan majang da ai shinggyim masha ni hpe, shi a lata ladawn nna asak jahkrung ya hpun na asi di sha nna n mai ai nga tim, dai galaw hkrup sai majaw, sum mat ai sari sadang makawp na matu, lakum lap hte shan a kaya chywi magap ai hpe Karai Kasang gaw la kau ya nna, shinggyim masha hpe matsan dum ai lam, ngang kang ai shan hpyi hpun palawng galaw nna, shan hpe shabu jahpun wu ai, ngu nna, ka da hpe anhte mu lu ai hku re. Yehowa Karai Kasang mung Adam hte shi a madu jan a matu, shan hpyi hpun palawng galaw nna, shan hpe shabu jahpun mu ai. Ningpawt ninghpang daw kaba 3 hta sha, ndai chyum ga hpe mung anhte mu lu ai hku re. Shinggyim masha gaw, tinang a lata ladawn nna, tinang nan hkrung nga lu hkra, galaw na n mai ai. Yubak hpe, dai shani kaw na shabyin nna, anhte kaya kahpa hkrum sai. Karai Kasang anhte hpe shabu jahpun ai hpung shingkang hkoi mat sai. Rai timung, dai kaya kahpa hpe bai magap na matu, Karai Kasang gaw shan hpyi hpun palawng galaw nna, shan hpe shabu jahpun ai, ngu nna anhte mu lu ai. Dai majaw, shinggyim masha yubak mara majaw, hkoi mat ai hpung shingkang arawng sadang, ndai bai hkam la lu na matu, hkoi mat ai sari sadang hpe bai makawp maga lu na matu, shan hpyi hpun palawng hte dagap ya. Shan hpyi hpun palawng hte dagap ya ngu shaloi, ndai shan hpyi madu, ndai a shan hpyi lu la na matu, gawng malai tai ya ai langai ngai nga sai. Ndai hpe dai ni anhte myit dum ra ai hku re. Bainam hpyi kun, sagu hpyi kun, dumsu hpyi kun, anhte n chye ai. Rai tim, shan hpyi hpun palawng ngu nna, Chyum laika kaw mu lu ai majaw, dusat langai ngai hpe anhte a kaya magap na matu, si hkrum shangun nhtawm, dai kaya hpe magap na shan hpyi, dai dusat kaw na la nna, anhte a kaya hpe magap ya sai. Karai Kasang gaw shi hpan da ai shinggyim masha hpe shahpyit tawt lai a majaw, Eden sun kaw na gawt shapraw kau rai tim, dai shinggyim masha kaya kahpa rai hkawm na hpe gaw shi bai tsang ai majaw, shan hpyi hpun palawng galaw na shabu jahpun ya hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte hpe hkye hkrang la nna lam, Karai Kasang gaw lani mi asai ashan hte hkye la ra na re ai ngu ai hpe, ndai aten kaw na maka kumla shapraw sai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Dai shani kaw na Karai Kasang hpe gade e mung, galoi mung, anhte n mu yu sai. Nsen sha anhte na sai. Mawshe pyi gaw Sina bum e Karai Kasang hpe mu mayu timung, man hkrum n mu lu sai. Shingma hku sha mu dat ai lam, anhte mu lu ai. Dai majaw, shi a myit ra lam hpe anhte chye hkan chye sa lu na matu, Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau nga ai maka kumla hpe shapraw na matu mung, shi a kasha hpe shangun dat sai re. Yawhan daw kaba 1 kaji 18 hta, Karai Kasang hpe gade e mung, galoi e mung n mu yu ai. Kawa lahpyen e rawng nga ai kasha shingtai gaw, Karai wa a hkum shadan dan nu ai, ngu nna, kasa Yawhan ka da hpe anhte mu lu ai hku re. Kawa lahpyen e rawng nga ai kasha shingtai gaw, Karai wa a hkum shadan dan sai. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw na mungkan ga de du sa wa ai lam hpe anhte sawn yu ai shaloi, Karai Kasang a myit ra lam hpe chye lu na matu mung, Karai Kasang anhte hte rau dingyang nga nga ai hpe madun dan lu na matu mung, kasha shingtai hpe shangun dat nna, shi a hkum hpe shadan dan ai lam re, shi anhte hte rau nga ai, maga kumla hpe ndai hku nna shapraw nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Roma laika daw kaba 1 daw kaji 19, 20 hta mung, kaning rai law nga yang, Karai Kasang gaw shanhte hpe madun dan manu ai majaw, Karai Kasang hpe chye chyang mai ai lam gaw shanhte hta e dan leng wa sai. Shabyin da ai arai ni hpe tau yu yang, ginding aga lat kaw nna shi a marai n sam ngu ai, htani htana atsam hte Karai shingyan gaw leng leng adan nga ai, dai rai nna, anhte a mara raw na lam htum mat malu ai. Shanhte a mara raw na lam htum mat malu ai. Shinggyim masha yubak mara raw na lam htum mat ai rai timung, ginding aga lat kaw na shi a marai n sam ngu ai, htani htana atsam hte Karai shingyan gaw anhte hte rau nga nga ai lam hpe, Roma ni hpe shagun dat ai laika hta mung, kasa Pawlu gaw ndai hku anhte hpe sharin ya ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang hpe chye chyang mai ai lam, dai ni, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai hku nna mung, Karai Kasang gaw shadan dan sai. Shi anhte hte rau rai nga ai maga kumla hpe shapraw sai. Ndai hpe, dai ni anhte myit dum ra ai hku re. Dai majaw, tinang a lata ladawn nna asak jahkrung ya ai hpun a asi di sha na n mai ai nga timung, ndai hpe anhte shut hpyit tawt lai timung, dai chyeju hkam la lu u ga matu mara, Kawa Karai Kasang gaw dai kasha hpe shangun dat ai lam re. Shi anhte hpe galoi mung tsawra nga ai. Shi anhte hpe galoi mung yu nga ai. Shi anhte hpe galoi mung rau rai nga ai ngu ai hpe, ndai maga kumla hku na shi shapraw sai. Yawhan daw kaba 6 daw kaji 40 hta mung hpa rai nga yang, kasha wa hpe mu nna kamsham ai wa kadai mung, htani htana asak lu la na gaw, nye Wa a myit ra ai hku rai nga ai. Ngai mung hpang jahtum na nhtoi hta dai wa hpe sharawt na we ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Madu Yesu, shi tsun ai. Kasha wa hpe mu nna kamsham ai wa kadai mung, htani htana asak lu la na gaw, nye Wa a myit ra ai hku rai nga ai, Karai Wa a myit ra ai hku rai nga ai lam hpe, Madu Yesu anhte hpe sharin ya ai re, shi hpe mu nna kamsham ai wa. Dai majaw, Yawhan daw kaba 3 daw kaji 16, 17 hta mung, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, ten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la u ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Mungkan ga hpe tara dara u ga nga nna, Karai Kasang gaw dai kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai n rai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai, nga nna anhte hpe sharin ya ai re. Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de shangun dat ai gaw, tara dara na matu n re, shi a marang e anhte htani htana asak lu la u ga matu rai nga. Yubak a majaw anhte ginlut kau ai asak, tinang a lata ladawn nna, di sha na n mai ai asak jahkrung ya ai hpun na asi, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hkam la lu na matu re ai hpe, Yawhan daw kaba 3 kaji 16, 17 hta mung anhte mu lu ai. Dai majaw, mi daw kaba 6 kaji 40 hta tsun ai, kasha hpe mu nna kamsham ai wa kadai mung, htani htana asak lu la na gaw, nye Wa a myit ra ai hku re, Karai Kasang a myit ra ai hku re, dai ni, ndai Christmas hta, anhte ndai hpe mung kalang bai myit dum nna, dai Madu hpe anhte a myit masin chyinghka hpaw let, dai ni anhte hte rau nga na matu, jawm, hkalum, tau la ra na ga ai. Ndai hpe anhte myit dum ra ga ai re. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu a hpang e htep lahti hkan nang hkan sa ni mung, dai ni anhte rai ra na ga ai. Yawhan daw kaba 10, daw kaji 14, 15 hta, ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Nye Wa gaw ngai hpe chye ai rai nna, ngai mung Wa hpe chye nngai zawn, nye a sagu ni hpe ngai chye nngai, nye a sagu ni mung ngai hpe chye ma ai. Sagu ni a matu mung nye a asak ngai nawng ya kau nngai. Ngai shanhte hpe n htum n woi asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten bya ai hkrum na n rai, nye a lata na shanhte hpe gade e kashun la ya lu na n rai, nga nna Madu Yesu shi nan sagu rem wa kaja re, ngu nna shi a sape ni hpe sharin ya lam anhte mu lu ai hku re. Shi a sagu ni gaw shi hpe chye ai. Shi a sagu ni hpe shi chye ai zawn, shi a sagu ni mung shi hpe chye ai. Sagu ni a matu mung shi a asak hpe nawng kau ya ai. Mi, Adam yan Ewa kaya magap na matu, Karai Kasang gaw shan hpyi hpun palawng shabu jahpun ai, dusat langai ngai a asai ashan hpe la kau nna, dai shan hpyi hte kaya magap ya ai zawn, Madu Yesu Hkristu mung dai ni anhte hkrung nga lu na matu, shi a sagu ni a matu mung shi a asak nawng ya kau ai, ngu nna ndai kaw shi tsun da hpe anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte hpe n htum n wai asak jaw na, shanhte galoi mung hten bya ai n hkrum na re, shi a lata na anhte hpe kadai mung n kashun la lu sai lam hpe, ndai Yawhan a laika daw kaba 10, daw kaji 14, 15, daw kaji 28 hta ndai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni, Christmas ten, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai ten, grai pyaw kabu ai let anhte jawm tau hkalum la ai ten ladaw hta, dai Madu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai lam gaw, anhte a matu shi a asak asai hkaw nna, anhte a kaya kahpa hpe bai magap lu na matu hkye hkrang la na lam hpaw ya ai, anhte a hkrat sum mat ai Karai Kasang a shingni hpung shingkang bai dagraw la lu na matu, anhte a gawng malai tai na shi du sa ai re ai lam hpe, dai ni anhte n mai malap kau ga ai re. Dai Madu gaw anhte hte rau nga na matu du sa sai. Dai ni, shi a ga madat nna, shi a hpang htep lahti hkan nang ai ni, anhte tai na mung ahkyak nga ga ai. Ndai gaw, dai ni anhte a matu, ndai Hkrismat ladaw hta kalang bai myit dum mai ai lam re. Yawhan daw kaba 5 kaji 24 hta, nanhte hpe ngai gaja wa teng teng tsun made ga, nye a ga madat nna, ngai e shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai rai nna, tara dawdan ai kaw n du ai sha, si nga ai kaw nna hkrung nga ai de kawt lai wa sai. Ndai gaw Hkrismat a lachyum madung, nye a ga na madat nna, ngai hpe shangun dat ai wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai. Tara dawdan ai kaw n du ai sha, si nga ai kaw na hkrung nga ai de kawt lai wa sai. Ya Hkrismat gaw anhte a matu si nga ai kaw na, Kawa Karai Kasang hte tsan kang nga ai kaw na, n ging n dan, n hpru n mai, n shawp n kap re ai kaw na, dai Madu, anhte hpe shaging shadan la ai, shalawt la ai, chyeju hkam la lu na matu re. Ndai nan Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai, ngu ai maka kumla hpe shapraw ai lam rai sai. Dai majaw, Madu Yesu shi nan mung lam gaw shi re, tengman ai hte asak mung shi re. Shi kaw na n rai yang, kadai mung shi kawa kaw n du wa lu ai. Eden sun kaw nna gaw shapraw kau hkrum ai shinggyim masha ni, dai ni, Kasha Yesu Hkristu a marang e she, Wa Karai Kasang hpang de anhte bai du wa lu na, mi rau nga kaw na daw hka mat ai. Daw hka nga kaw na dai ni rau bai nga lu na ahkang, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte kalang bai hkam la lu ai lam re hpe, dai ni anhte myit dum ga. Dai hte maren, ndai Christmas ten hta mung, kabu gara, dai Madu hpe anhte myit masin krawang kata hta hkap hkalum la, shi a myit ra ai lam hta hkan nang hkan sa chye kashu kasha ni byin tai lu hkra anhte shakut let, anhte hte rau rai nga Karai Kasang hte anhte mung rau rai lu hkra, dai Madu hpe hkalum tau la let Christmas hta kabu gara ai, ngwipyaw ai, chyeju jawm hkam la ga law, ngu nna, ndai Christmas mungga hte yawng hpe n-gun jaw dat ai re law. Yawng a ntsa e Christmas hta simsa ai, ngwipyaw ai, kabu gara chyeju wunli kahtap nna hkam la lu manit ga law. Anhte hpe hkye hkrang la na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw let mungkan ga de yu sa wa nna, anhte hten bya n hkrum ai htani htana asak lu la u ga matu, shi a asai asak hte galai nna anhte hpe hkrang la ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw nna hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm, yubak hte maren anhte hpe n jeyang ai sha, kasha hpe kamsham ai ni, hten bya n hkrum ai htani htana asak lu la u ga matu, kasha shingtai hpe jaw kau hkra na hpe tsaw ra ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni online hku rai timung, Christmas hpe kabu gara tau hkalum la, chyeju shakawn let Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni langai hte langai a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng ringring rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng simsa ngwi pyaw nga myit ga law.